Na maiga y'amaonchoreri koenekigwa ase eserekari eria ya Kenya Kwanza nigo bono omowakilishi bw'abasubati korwa ase ekaunti eria ya Nyamira, omosubati Jerusha Momanyi esokire na goteba buna amage amaganio naro ororo amaganio naro ororo ase ekega ase egesaku ki'omogusii ase aboria abagusii gocha amo bosio bw'obochori bw'omwaka 2027 na kobeka gose gochora abarai na kobogoria boigo ebitambokero ebiikeranu. Nigo omosubati Jerusha Momanyi abakagokwana aya karabwatoke eng'ora yaye gochia ase efamiri ya gochia ase efamiri ya Charles Nyamweno, oyio obete kagosiria obogima bwaye goeterwa ase omobasukono bw'epaara ase Jerusha akwana buna nachie kobwaterana amo neserekari negasi yaye gokorekana mbaka ase engaki y'obochori bore bosio. Omonto ore ase eserekari nario okobega, tari boigo? Goika obe ero orabega Omanye gochaka koigwa naende ng'a isiasa ekorukorwa. Ochake siasa riria buna gwaika iga ng'a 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 morakora mwaka, ng'a bono mokorwana chisegi gochia igaa, motageti eke, inche riria nachoretwe omanyene ngachorwa Azimio, riria twakagete ng'a Raila nkoira are chikura. Togakwera oo togakwera tokabwatana okoboko, ekero twachia goika aria, tokanyora ng'a obe, ebinto biachiete mwana sigwakwa. Nkamanya korigereria ng'a mama county ndoku ntogoro. Naende manye koirana magega gaki, tiga ng'ende gochia ndigerie abanto ebinto. So nonde tokona korigia ebinto. Bono moigwete ense yachakire koira. Inyaini more koigwa nkoigwa more bono? Inche egento nare gokwana, abanto bachorire baegwe amasikani, gose bono? Nonye ninche iga buna mwateba amakaunti ngochinde korigia obogabana, mwanya konyigwa ng'a ngochaka nchake korwana na na korama abanto? Egento ekenene ogotebia omonto eraini yaye onye taranyara gokora, tiga aboke akorere abanto egasi. Rakini onye nogochaka ng'a ne chisegi orwanete obwataine iga, omanyete chisegi chiarwanire buna seito igaa, mpaka twasinyirwe, Nyamira yasinyirwe gosuka pi. Bono omotari tomenye aria gotasuka, inche buna mama county ntaete mbatebi iga, emiaka etato totigareti tiga batigane amang'ana ye chisegi, erinde emiaka eye etigarete nyuma siasa etarachaka naende, tokorere abana ba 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 abanto baito egasi. Oborai bore igoro obore inse bosikwe, Baria bande bagocha, na intwe buna abagusii, ntomaete ng'a goika toche kwebanga. Gose bano gaki? Intwebange, tomanye ng'a nase ng'o togosoa, orachie kogera naintwe ebinto biche seito gusii. Naintwe toimoke buna egesaku. Abagusii omanyete tore abanto abaya naende twanchire ande onsi ase togochia bagoteba ng'a oyio nomogusii mokire, ngoto ngotoyiora are. Ase eng'encho tore naki? Tore aggressive, we like gokora emeremo, Igo ntotagete tochie gotigara koba nyuma ya serekari egocha neye ere oo goika toba ekiagera abanto bare aa nabwo bakorusigwa etax. Inwe mokonachwa ebango. Tochake kwemincha korwa eserekari eye togende tokogenda totigere abande bakoragera? Lazima tukae huko ekere chiko ekere kasi ase egochaka naintwe tomanye kwebanga buna omogusii totebani ng'ai togochia. Gose bono gaki?